Legendy polskie. Złota kaczka. Był sobie szewczyk warszawski. Nazywał się Lutek. Dobre było chłopczysko, wesołe, pracowite, ale biedne jak ta mysz kościelna. Pracował ci on u majstra jednego, u majstra na Starym Mieście. Ale cóż, majster jak majster. Grosz zbierał do grosza, z groszy ciułał talary i czerwońce, a u chłopaka bieda aż piszczy. Niby to mu tam pożywienie dawał. Boże, zmiłuj się, wodzianka, kartofle i tyle. I odział go, mówi się, ale ta przyodziewa spadała z Lutka, boć to stare łachy majstrowskie, co ledwo się kupy trzymały. Dość, że w takim stanie i pies by nie wytrzymał, a cóż dopiero człowiek. Gadają mu, miej cierpliwość, mityguj się, będzie lepiej, poczekaj ino. Co to lepiej? Kiedy? Rok za rokiem mija, lecą lata, a tu wciąż nędza i nędza. Znudziło mu się, uciec chce. Do wojska, powiada. Pójdę, żołnierzem będę, może się tam nowy Napoleon gdzie zjawi, bo jak nic marszałkiem zostanę, generałem wielkim, mocarzem. No nic, cierpi jeszcze, czeka. Aż ci tu kiedyś na wieczorynkę poszedł do czeladnika jednego, co się niedawno wyzwolił i wiodło mu się nie najgorzej, bo grenadierskie buty szył dla gwardii, dla panów oficerów. Wieczorynka aż miło, jedzą, piją, gawędzą. Ni z tego, ni z owego o bajkach się zaczyna, o takich podaniach warszawskich. I mówi jeden stary szewc Kuternoga. Ho, ho, u nas w Warszawie i o pieniądz łatwo i o sławę, tylko trzeba mieć odwagę i rozum we łbie, jak się patrzy. Zaciekawił się Lutek i pyta. Mówcie, co takiego? No nic, rzeknie Kuternoga. No, ordynackim w podziemiach starego zamku jest królewna taka, zaklęta w złotą kaczkę. Kto do niej trafi, kto ją przydybie, wygrał. Ona mu powie, jak skarby ogromne zdobyć, jak się stać możnym bogaczem, magnatem. I gdzie to, mówcie? Na ordynackim, w lochach starego zamczyska. A kiedy? W noc świętojańską. Zapamiętał sobie to nasz Lutek, a do nocy świętojańskiej 3 dni trzeba czekać. Nie więcej. Wieczór spadł na gwarną Warszawę. Gwiaździsty, ciepły, czerwcowy. Na ulicy ludzie jak mrowia. Panienki takie śliczne spacerują, a przy nich kawaleria, młodzi panowie, a głównie wojskowi. Tu ułan drugiego pułku, biały, z granatem, tu strzelec konny gwardii w mundurze zielonym z żółtym, tu piechota liniowa, tu artylerzysta. Hej, ostrogi dźwięczą, szlable brzęczą, kity migają, aż lubo patrzeć. Idzie sobie nasz szewczyk Lutek krakowskim przedmieściem, wszedł na ordynacką, przeżegnał się, już blisko. Spuszcza się tamką, bo tam właśnie jest zewniście do lochów ordynackiego zamczyska. Idzie, lezie, ale mu coś niesporo. Nie to, żeby się bał, niech Bóg broni. Nie lęka się on niczego, tylko tak jakoś niełacno mu ze złym duchem może wejść w kognitywę. A no trudno, raz się zdecydował, wejść trzeba. Od tamki okienka nad ulicą dość nisko. Szyb nie ma, inokraty. Ale taki chudzielec jak wąż się przeciśnie. Jazda! Wdrapał się po wystających cegłach do okna. Raz, dwa, trzy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wlazł do wnętrza. Ciemno, zapalił świeczkę, idzie. Korytarz długi, wąski, kręty prowadzi niżej i niżej. Aż ci po kwadransie, może takiej drogi, wylazł szewczyk do piwnicy wielkiej, sklepionej z jeziorkiem jakimś pośrodku. Przy mdłym światełku świeczki łojowej, którą trzymał w ręku, obaczył Lutek owo jeziorko, a na nim, Boże drogi, prawdę mówił szewc z Kuternoga, złota kaczka pływa, piórkami szeleści. Taś, taś, kaczuchno.
I nagle z kaczki czyni się przecudna dziewica, królewna. Włosy złote do ziemi, usta jak maliny, oczy jak gwiazdy, a buzia taka cudna, że klękajcie, narody. Czego chcesz ode mnie, chłopczyku? Jaśnie wielmożna królewno, Lutek powiada. Idź ci, ja nie chcę, ino zrobię to, co ty chcesz, abyś mi rozkazywała. Dobrze, odpowie księżniczka. Wtedy ci powiem, uzyskasz skarby, jakich nikt na świecie nie ma i mieć nie będziesz. Panem będziesz, bogaczem, jeśli spełnisz co do joty to, co ci powiem. Słucham, jaśnie wielmożna. Oto masz kieskę, w niej 100 dukatów. Przez dzień jutrzejszy musisz je wydać, ale tylko na potrzeby własne, dla siebie samego. Nic ci z tego złota dać nikomu nie wolno. Ni grosza, ni grosza, pamiętaj. Zaśmiał się Lutek. I cóż to trudnego? Będę jadł, będę pił, będę hulał, wydam 100 dukatów, a co potem? A potem skarby niezmierne otworem stać ci będą, kopalnie złota prawdziwe, bogactwa niezmierzone, ale pamiętaj, ni grosza nikomu. Zgoda, królewno, daj kieskę. Księżniczka kieskę Lutkowi wręczyła, zaśmiała się jakoś dziwnie i znikła. Strach przejął Szewczyka. Ledwo się do okna dogramolił, wylazł na tamkę i smyrgnął na Stare Miasto. Nazajutrz dzień od rana samego puszcza się Lutek na miasto. Co tu robić najsampierw? Myśli sobie. Chyba się odziać jak panicz. No dobrze, racja. Poszedł na Świętojańską do sklepów z odzieżą. Kupił sobie kapelusz, ubranie, paletot. Szyk, prawdziwy hrabia. Idzie, pogwizduje, laseczką macha, bo i laseczkę se sprawił. Nie wie, co robić dalej. Nie taka to łatwa sprawa wydać 100 dukatów. 100 dukatów dla siebie samego. Ha. Trzeba pomyśleć. A żeby to była już jakaś 10:00, jeść mu się kaducznie zachciało. Jeść i jeść. Młody, zdrowy, to i nic dziwnego, że głodny. Wstąpił do gospody. Każe sobie dać kiełbasy, kiszki, piwa, bułek. Je, je, aż mu się uszy trzęsą. Najadł się tak, że mu chyba na 3 dni wystarczy. Co się należy? 2 złote. 2 złote? Nic więcej? 2 złote, paniczu, i przydałoby ci się z 10 groszy na piwku. Wydaj, że tu 100 dukatów. Bądź mądry, a no trudno. Trzeba jakoś ten pieniądz wydać. Pomyślimy. Sypie ci Lutek na wycieczkę za miasto. Pojechał końmi do Wilanowa. Bryczkę wynajął na poczcie. Koni 4, pocztylion gra na trąbce. Uciecha. Przyjechał. Dał dukata odźwiernemu przy parku. Chodzi po ogrodzie. Napatrzył się. Południe już minęło. Pora powracać. I znów jest w Warszawie. Co robić? Gdzie wydać pieniądze? Boć wydał niespełna 5 dukatów. Spojrzał. Afisz na rogu. Teatr Narodowy. Nie ma co. Chodźmy do teatru. W teatrze zabawił się setnie. Nie był w nim nigdy, bo i skądże. Rzecz droga. Miejsce 2 złote. Wyśmiał się, ucieszył, wychodzi. Późna już pora. Czasu do wydania pieniędzy niewiele, a Bóg świadkiem nie wie Lutek, co z nimi zrobić. Idzie, rozmyśla. A gdy tak idzie, na rogu zaułka starzec stoi zgarbiony. Panie, powiada, drugi dzień mija, nic w ustach nie miałem. Starym żołnierz paniczu, pod Samosierżą byłem, pod Smoleńskiem, pod Moskwą, przy księciu Józefie pod Lipskiem. Poratuj mnie. Pojrzy Lutek na starca, inwalida bez ręki, a na piersiach błyszczą mu wstążki orderowe, Legia Honorowa i Virtuti Militari.
Sięgnął do kieszeni, wyciągnął garść złota, dał starcowi. Bogże ci zapłać, paniczu. Bóg ci zapłać. Będziesz szczęśliwy i bogaty. Błysnęło, zagrzmiało. Mignęła przed oczami ludka księżniczka zaklęta. Nie dotrzymałeś obietnicy. Nie dla siebie wydałeś pieniądze. I znikła. Rozejrzał się Szewczyk. Dziad stoi, jak stał poprzednio i rzecze. Nie dukat, paniczu, daje szczęście, ino praca i zdrowie. Ten pieniądz wart coś, co zarobiony, a darmocha na złe idzie. Powrócił Lutek do domu rad i wesół. Ocknął się rankiem bez grosza w kieszeni. Wydał na siebie z 10 dukatów, a resztę oddał starcowi. Ale też od tego czasu wiodło mu się jak nigdy. Wyzwolił się w rychle na czeladnika. Niebawem majstrem został, ożenił się z panienką piękną i zacną. Dzieci wychował. I żył długie lata w zdrowiu, w dostatku i w szczęściu. A o złotej kaczce słuch zaginął. I dzięki Bogu, bo złato musiała być boginka, kiedy za warunek stawiała sobie, nie komu. Nie tak myśleć i czuć po polsku trzeba. My rządzimy się inaczej. Naprzód biednemu, potem sobie. A wtedy każdej pracy Pan Bóg dopomoże. Koniec.